Pituffik pillugu ullutsinni politikkikkut pisut najummatsisimanarseruttortut ukiut 50-ingajaat matuma siorna pisoq, tassa ajutoorneq printinik qaartartunik pingasunik qaartoorfiusoq pillugu filmiliaq nunarsuaq tamakkerlugu Nuummi Katuami maannakkorpiaq takutinneqaqqaarluinnalerpoq. Filmimi Idealistenimi ilitsersuisoq nalunaaquttat akunneri arlaqanngitsut matuma siorna tikittoq naapipparput. Om jeg er selvfølgelig helt vildt spændt, men jeg er jo selvfølgelig også, altså, man ryster også lidt i bukserne. Assut pissangavunga aammali pissangatigeqaara qanoq tiguneqassanersoq tigulluaqqunaqaarmi. Nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Pissanganarluinnartumilli aamma Pituffimmik tunngassuteqartumik aallarniuteqassaagut. Filmi piviusumik tunngavilik Idealisten Katuami nunarsuaq tamakkerlugu minutsini ukunanerpiaq persuarsiorluni takuteqqaarneqalerpoq. Pituffiup eqqaani timmisartoq 1968-imi nakkarpoq, tamatumalu kingorna ukiuni 18-ini tulliuttuni qanoq pisoqarsimaneranik tusagassiortup Poul Brinkip qulaajaaneranik filmiliaavoq. Tusagassiortullu Pituffimmi timmisartup atominik qaartartunik useqarsinnaanera pillugu apeqqutit arlallit akissutissarsiniarpai. Akissummilli ujaasinermini arlalinnik akimmiffeqarpoq. Poul Brinkili uteriittuugami oqaluttuap ilaatigut ingerlariaqqiffiusinnaannginnera aporfiinagu pisut qaqileriffigai. Uagullu tusagassiortorput Kassaaluk Kristiansen nunarsuaq tamakkerlugu takutitseqqaarnermi qaqilerisussanngoqqaarpoq. Takutitseqqaarnerni nalinginnaasarpoq aappaluttumik natersuaqarluni persuarsiortoqartarnera. Kassaaluk, taamaappa? Aappi, aamma maannakkut taamaappoq. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu siullermeertumik filmip takutinneqaqqaarnissaani inuppassuit aammakku natersuarmi aappaluttumik ingerlaarput, inersuarmullu tassa isaalereerlutik. Inuit isaareersimapput, Pituffiup qallisaaqaa, inuit qanoq qisuariaateqarpat? Tassa nalunngisatsitut piffissami kingullermi Pituffik annertoorujussuarmik aammalu assoralisimaarnartumik eqqartorneqartarsimavoq. Maannakkulli silaannaq oqippoq aamma inuit nuannaarput illaqattaarlutillu. Ataguli filmip nalilerneqarsimanera ilanngutassiannguaq takoqqaalaariartigu. Popcornit sodavandillu isumannaareerlugit filmeriassallutik iserput. Isiginnaartussallu inissilluareermata Idealisten Pituffik pillugu pissangaarmernartuliaq piviusumik tunngaveqartoq aallartiinnaqaaq. Filmi akunnernik marlunnik sivisussuseqarpoq. Og jeg siger forsøger at behandle Carl Dinesen med sennepsgas. Tassani tusagassiortoq Poul Brink. Det er Poul Brink. Pituffik pillugu oqaluttuatsialammik malersuinera oqaluttuarineqarluni. Tusartuaannarnikuullugu meeraallutali qaartartoqarsimasoq tassa taavalu taanna timmisartoq nakkarsimasoq. Taava qanoq annertutiginersoq assiliartalerlugu takutimmassuk taanna tupannalaarpoq. Filmi nutaanngitsoq atorlugit 1980-imi pisimasuunerannut siuartittaqattaarlugu, taava utertittaqattaarlugu 1960-imut, taakkortaa maluginiarneruakka. Idealisten oqaluttuarisaanermik imaqartoq ullorissanit tallimaasunit pingasunik sisamanillu nalilerneqarpoq. Oqaluttuarisaanermut tunngasorujussuulluni soorlu filmimi nuannersumik takuniaraanni eqqissisimaarluni immaqa taannaassanngilara, kisianni oqaluttuarisaanermut tunngasumik isiginnaarusussagaanni taanna tulluarnerulluni. Paasissutissarpassuarnik tunineqarpugut. Taavalu ilaannikkut paasissutissat taakku tunniussuunneqarnerani tukattumik ilaanni ingerlaleriataartoortarluni taavalu inuttaasut ilaat paasinngitsoorlugit kikkuunersut. Taamaammat sisamani tunerusussavara. Som en dansk topembedsmand, der var med, sagde til mig for nylig: "Når man en gang har sagt en løgn, så er man fandme nødt til at holde fast i den." Aappi, tassa gallapremiereertunuuteqqiinnarpugut, maanilu nikorfaqatigaara nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Hej. Vittus, Qaanaaminngaanneerputit, unalu Pituffimmut tunngasoq ilinnut arlalitsigut attuumassuteqarpoq, soorlu ilaatigut naalakkersuisuunernut aammalu Ataatappit Uusaqqak Qujaukitsup, taamani pinngitsaaliilluni nuutsitsisimanermut sorsuuteqarsimaneranut. Maannakkorpiaq qanoq ippit? Tassa pissangavunga aamma atuakkiortoq filmimi uani tunuliaqutigisimasoq aamma ilisarisimallatsiarnikuugakku toqunngitsiarnerani, taamaammat atuakkiaa taanna atuareersimallugu nalunagu qanoq pissanganartigisoq, pisimasut, Pituffimmut tunngasoq, naak timmisartorsuup nakkarneranuinnaq tunngasuugaluartoq, kisianni uani filmimi sorpassuit tikinneqartussaassammata assut pissangagivara qanoq assiliartalersorneqarnera taanna iluatsitsigisimassanersoq assut pissangagivara. Tassa ukiorpassuarni Pituffik ilaatigut najummaatsisimanarneqarsinnaasutut taaneqarsinnaavoq. Una filmimi pisoq alianartoq. Ukiut 50-ingajak matuma siorna pigaluarpoq. Ilissinnut arlaatigut sunniuteqarnikuua? Assut, soorunami Pituffik inuuninnut annertuumik sunniuteqarpoq, aamma Pituffik ullut tamaviisa eqqaasitsissutaavoq qinikkatut sulinermi naalakkersuisuuguma inuinnaagaluarumaluunniit Pituffik silarsuanni annertoorujussuarmik kalluisuuvoq, taamaattumik pisut assigiinngitsorpassuit qulaajarneqartut ilaminiinnannguaraa maannakkut filmi takusassarput. Ullutsinnut utilaariarutta. Tassa maannakkut suliariumannittussarsiuussani Nunatta Amerikallu akornanni saqitsaassutaavoq. Maannali isumaqatigiissut annaaneqartoq sivikilliniarneqalersoq ippassaq tusarparput. Qanoq tassunga qisuariaatissaqarpit? Tassa uani isumaqatiginninniarnerni maannamut killiffik soorunami Naalakkersuisut annertuumik sunniuteqaqataaffigalugu uagut tamaanga killittoqarpoq. Aamma isumaqarpunga nunatsinniit ukua isumaqatiginninniarnerit ingerlariaqqinnissaannut ingiallortigiissumik suleqatigiissitanik taamatut marlunnik pilersitsisoqarsimanera nunatta sukataaruteqarneratigut aatsaat taakku pilernikuummata, taamaattumik uagutsinnut soorunami tulluusimaarnarpoq taamatut isumaqatiginninniarnermi sinaakkutissat suussanersut nalorninani massakkut ingerlariaqqissinnaalermata, taamaattumik isumalluarpunga soorunami nalunngikkaluarlugu isumaqatiginninniarnerit ilungersunartussaasut, kisianni nunatta annaasaqannginnissaa taanna qulakkeerniarlugu Naalakkersuisunut suligatta pissangallungalu, kisiannilu aamma qilanaarlunga taanna suliaq naammassinissaa utaqqivara. Vittus, qujanaq, filmerluarinalu. Qujanaq. Ja. Tassa filmimik ilitsersuisuusup pingaartissimavaa, filmimik ilitsersuisoq Christina Rosenthalip pingaartissimavaa maani filmi takuteqqaarneqassasoq. Ullumilu Nuummut tikikkami Qanoruumut taamanna oqarpoq. Ilitsersuisoq Christina Rosenthal Nuummut tikippoq. Siullermeerlunilu Kalaallit Nunaannut tikeraarluni. Jeg er jo altså helt vildt overvældet over, hvor skønt. Kusanassusersuaq aalassassutigilaaqavara. Tikittullu filmi nassarpaa. Filmillu nunarsuaq tamakkerlugu maani takutinneqaqaartussanngornera nuannaarutigaa. Historien i Idealisten, den udspringer jo her fra Grønland af, så det på en eller anden måde, så har det været lidt sådan en ønskedrøm, at starte her. Idealisten pillugu oqaluttuaq Kalaallit Nunaanniit aallaaveqarpoq. Taamaattumik maanngaanniit suut tamarmik aallartiffigisaanniit takutinneqaqqaarnissaa sinnattorinikuuara. Oqaluttuarlu taanna tusaqqaaramiulli soqutiginnittorujussuanngorpoq. Nå, men jeg tror, jeg læste jo Poul Brink, som filmen handler om, hans bog fra hele den her Thulesag her, og var ret chokeret over, altså, det var jo Poul Brinkip Thule pillugu atuakkiaa atuarakku tuparujussuarnikuuvunga. Ilami oqaluttuaq isertuussinermik, alaatsinaannermik, politikerit sallusarnerannik, timmisartumik atomimik usisumik, sulisartullu plutoniumimik mingutsitsinermik eqqugaasunik imaqarpoq. Filmillu kikkunnut tamanut takutinneqaqqaartussanngornera Poul Brink. Qilanaarilluinnarpaa. Journalist, Østjyllands Radio. Ja. Idiot. Om jeg er selvfølgelig helt vildt spændt, men jeg er jo selvfølgelig også, altså, man ryster også lidt i bukserne, ikke? Assut pissangavunga aammali pissangatigeqaara qanoq tiguneqassanersoq tigulluaqqunaqaarmi. Vil det sige, at I vil undersøge Thulearbejderne for kræft? Jeg har ikke sagt ja til noget interview. Vil I undersøge Thulearbejderne for kræft? Hør her. Sammisamiinnassaagut. Pituffimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip ukioq ataaseq pingasulluunniit qaangiuppata suliarimannittussarsiussisoqarsinnaasoq Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfiat ilisimatitsivoq. Isumaqatigiissutilli imarisai aamma allanngortinneqartariaqartut nunatsinni politikerinit piumasarineqarpoq. Pituffimmi Exelis Servicemut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip sivikillinniarlugu isumaqatiginninniartoqarnerata saniatigut imarisai allanngortinneqarnissaat partiinit piumasarineqarpoq. Det bedste var jo, at det blev annulleret fuldstændig. Pitsaanerpaassagaluarpoq isumaqatigiissutit atorunnaarsaarlugu aallaqqaataaniit isumaqatiginninniartoqartuuppat. Sullissinissamut isumaqatigiissutip Excelisimut tunniunneqarnerata kingorna nunarput 100 million koruunilikkaanik annaasaqarpoq. Kalaallit soqutigisai aallunnerullugit iluanaarnerulernissaat tunngavigalugu aallaaveqartariaqarmat isumaqatigiinniarnerit nutaamik naqqaninngaanniit aallartittumik kalaallit inuiaqatigiit iluanaarnissaat tunngavigalugu suliniutigineqartariaqarpoq immorullugu. Unarpiaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aaqqinniarsariniartigu sivikillineqarsinnaassappallu nuannaarutigissavarput. Danskit nunanut allanut ministeriata Martin Lidegaardip ippassaq oqaatigaa naalagaaffiup Exelis Servicep kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqarnera allanngortinniarsarigaa. Taamaalilluni ukiut arfineq-marlunniit ukioq ataatsimut imaluunniit ukiunut pingasunut sivikillisinnaalersillugulu. The radar puts out, Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutaareersoq atorunnaarsinnagu sivikillineqarnissaa aqqutissaasinnaasooq Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfianiit ullumi KNR-imut oqaatigineqarpoq. Partiilli nuannaarpallaalinnginnerminni inaarutaasumik isumaqatigiissut takoqqaarusuppaat. Tassa taanna takussuarput piviusorsiornersoq oqareernittut iluatsissagunikku torrassuaq, kisianni takoqqaassavarput ilumut iluatsissaneraat. Tassa isumaqatigiinniarneq suli ingerlavoq, taamaattumik neriulersitsisoqassanersoq imaluunniit pitsaanerulersitsisoqassanersoq taanna apeqquterujorujussuuvoq, qanorluunniit kingunissaa tunngaviusariaqarami qanorlu inuiaqatigiit kalaallit iluanaarnerulersinnaanerat aqqutissiuunneqassanersoq. Skal jeg se det helt objektivt, så vil jeg nok sige, at uha, jeg Piviusorsiortumik isigissagukku taava oqartariaqarpunga isumaqatigiissutip sivikillineqarnissaa piviusorsiorpallaanngitsoq. Kisianni inatsisinut una tunngasorujussuuvoq. Atorfilittallu aqutsinerannut tunngassuteqarluni. Taamaammat inerniliussassaq suussanersoq utaqqimaaqqaarusuppara. Pituffimmut tunngassuteqartut aallakaatitsinitsinni sammineri tamaanga killillugit nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. Nuuk imeq Nuummi ileqquusamik ippassaq ataatsimeersuarmat 2014-imut ukiumoortumik naatsorsuutit takutippaat angusat akileraarutit ilanngaatigereerlugit 20,8 millioner koruuniusut. Naammaginartumik angusaqarnermut ilaatigut pissutaavoq. Kaaviiaartitat 192,5 millionit koruunit pallissimammagit. Sodavandilu tunisat 2 procentimik amerleriartut immiaqqat tunisat allanngoriarsimanngillat. Sila nalinginnaasumit ukiortaamili issittorujussuuvoq. Nunatsinnilu issikilliimineratigut silaannaq nillertoq Danmarkimut illoriartulissangatinneqartoq Sermitsiaq.AG allappoq. Nuuk ukiuni kingullerni 50-ini aatsaat taama januaarimi, februaarimi marsimilu aputeqangaatsiarlunilu issitsigaaq. Nunatta kitaata kujataanilu aqqanillit tikillugit issikkaluartoq issikilliartuaalissangatinneqarpoq. Avannaanili suli issikkallassangatinneqartoq silasiorfimmit DMI-mit allaaserineqarpoq. Kujataata kitaani issikilliiminerulerpat silaannaq nillertoq Skandinaviap tungaanut illoriartulissaaq. Taamaalilluni Danmarkimi arfininngorpat ullaassaani sila atoruminarpallaassanngilaq anorlissallunilu. Sapaatip akunnerata tullianiit silaqqinneruleriartoq tussatut ilimasaarutigineqarpoq. Taamaattoq kisitsisit Asiameersut takutippaat 2008-mi januaarimi februaarimilu ukioq mannamut sanilliullugu issinnerusimasoq. Kommuneqarfik Sermersooq aappaagu januaarip aallaqqaataaniit KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarniarluni ukiarmi nalunaaruteqarpoq. Taassuma kingunerisaanik kattuffik immikkut ittumi ullumi ataatsimiisitsivoq siulittaasussamillu nutaamik qinersisoqarluni. Immikkut ataatsimiinneq telefonikkut aallartippoq. Tassa tamakkerpugut. Taavalu ataatsimiinnerput aallartissinnaanngorpoq. Martha Abelsenip KANUKOKA-mi siulittaasutut immikkut ataatsimiinneq aquppaa. Siulittaasussamilli qinersisoqartussanngorpoq. Taava tulliatut iserfigerusuppara ataatsimiinnermi Kommuneqarfik Sermersooq kommunit kattuffianniit ilaasortaajunnaarniarluni ukiarmi nalunaaruteqarnera ataatsimiinnermut pissutaavoq. Kommunimmi kattuffimmut akiliutigisartagai amerlavallaarnerarpai KANUKOKA-lu sunniuteqanngippallaarnerarlugu. Maanna siulittaasuusoq Martha Abelsen Kommuneqarfik Sermersuumit innersuunneqarpoq. Palle Jeremiassen kommunit sinnerisa siulittaasussatut innersuukkaat. Siulittaasussamillu qinersineq aallartiinnaqaaq. Martha Abelsen. Taava Kommune Kujallermi Jørgen Wæver Johansen. Palle Jeremiassen. KANUKOKA-mut aallartitat 15-iusut akornanni Palle Jeremiassen qulingiluanit qinerneqarluni ajugaavoq Martha Abelsen tallimaraartoq. Qinigaasoq aprilimi siulittaasutut inississaaq suliassanilu unammillernartoqartippai. Tassami Kommuneqarfik Sermersooq una ukioq qaangiuppat aninialikkersaarpoq. Sermersooq aniniarluni nalunaaruteqarnikuuvoq taavalu aamma KANUKOKA-p massakkut suleriaasissanik nutaanut nooriarnissaa tassa suliassanngorpoq, pingaarutilik aamma kommunit nalilersoqqinneqarneri allallu aamma tamakku suliassat ingerlatassat assigiinngitsut suliarissallugit peqataaffigissallugillu piareersimasutut misigisimavunga aamma nuannerunartippara. Kommuneqarfik Sermersoormi ilaasortaajunnaarpat 4 millioner koruuninik annaasaqaataassaaq. KANUKOKA-p massakkut kommunit tamarmik akiliiffigisarpaat, Sermersoorlu aamma annertuumik akiliisarpoq. Taakkua aningaasat aamma atugassat millinerisa kingunerisaanik aamma kommunimi nukiit atorluarnerullugit KANUKOKA-p aaqqissuussinnaanissaa taanna suliassaassuaq annertooq. Qujanaq periarfissaqarassi ataatsimiinnissamut. Ajunngikkisi, telefoni ilimara. Sverigemi illoqarfiit annerit ilaanni Göteborgimi ippassaq aallaasersortoqareersorlu ikinnerpaamik inuit marluk toqupput. Aallaasersorneq neriniartarfiit ilaanni pivoq ikilerneqartullu qulit missaanniipput. Aallaasersorluni saassussineq misigissuseqanngivilluni saassussinerusoq politiiniit nalunaarutigineqarpoq. Saassussisut biilinik qimaasimapput politiillu pasisanik suli maannamut tigusaqanngillat. Tunisiami illoqarfiit pingaarnersaanni Tunisimi katersugaasivimmi ippassaq aallaasersortoqarnerani toqutaasut eqqaaniarlugit EU-mi qullersat minutsimik ataatsimik ullumi nipaallisimaqatigiipput. I invite everyone to stand and to respect. Tunisiami ippassaq saassussinermi alianarluinnartumik eqqugaasut eqqaaniarlugit minutsimik ataatsimik nipaallisimanissatsinnik qinnuigaassi. Bardup katersugaasivianut aallaasersornermi inuit 23 maannamut toqutaapput, taakkunannga 17-it takornariaallutik. Peqqarniisaarniartartullu Islamisk Statimeersut tamatumunnga akisussaasuuneqarsimasut nutaarsiassaqartitsivimmiit Reutersimiit nalunaarutigineqarpoq. Isikkamik arsaalluni nunarsuaq tamakkerlugu 2022-mi pissartanngorniunnissarsuarmi Qatarimi unammisussat 50 graadinik kiatsigisumik issanngillat. Ajugaaniutivinnissarsuarmi decembarip 18-ianni tassa ukiorissoruttornerani pissaaq. Qatarimi unammersuartoqartussanngormat aasakkut unammersuartoqarsinnaanera arlalinniit isornartorsiorneqartarsimavoq. Taamaalineranimi 50 graadinik kiatsigisarpoq. Tamannali ernummatigisariaaruppoq. Tassami decembarimi 25 graadit isaasalerlugu missaannaanni kiattarpoq. Nunatta nersaani aqagu ullaakkut qulisimanissaa Danmarkimi silasiorfiup DMI-p ilimasaarutigigaluaraa seqernup pulanissaa qaqutigoortuummat nunatsinni takuneqarsinnaanersoq amerlaqisut pissangassutigaat. Qaqortumilu Tasersuup Atuarfiani atuartut angajulliit aamma pissangapput. Kaapikkina. Tasersuup Atuarfiani atuartut angajulliit ilaasa seqernup pulanera suunersoq nassuiaatissaqartippaat. Aasiit maanna naligiilertarsimagami. Seqinerlu qaamassuarlu. Ilaasali nassuiaatissaqartinngilaat. Siksimma nassuiaatissaqartippallaanngilaq ilisimavallaannginnakku. Seqineq. Seqernup pulaneranik ilaat eqqaamasaqarput. Ja, isiginikuuara taamaattoq. Aasiit meeraallunga mikiisallunga. Puussiarsuarmi isiginnaarparput qernertumik. Aamma taakku ajunngilaq. Ja, kisianni sakkikilaarpoq. Ilaasali suli takusimanngilaat. Suli takunngilara. Marserpallaarneq ajorama. Sooq seqineq pulasarnersoq atuartut uumaatulerinermik ilinniartitsisuata nassuiaatissaqartippaa. Solformørkelse er, når månen faktisk talt bare skygger for solens stråler på jorden. Seqernup nunarsuarmut qinngornera qaamammit asserneqaraangat seqineq pulasarpoq. Imatut takussavara. Aqagulu nunatta nalunaaqutaa malillugu seqernup pulanera ullaaqalaakkut nuppisussaammat takuniarlugu aaqqissuussisimanngillat. Problemet er, at i morgen tidlig, det er meget tidligt, at klokken er 6.30, når den er på sit Aqagu ullaaqalaakkut tamanna pisussaammat aporfiuvoq. Pulanerpaaffia arfineq-marluk qeqqa pisussaavoq. Seqinerlu ullaakkut arfinermut nuisissaalluni. Taamaammat piffissaq apeqqutaalluni takuniarnissaanut pilersaaruteqanngilagut. Takugu. Atuartulli periarfissaqassagunik takunnikkusukkaluarput. Uagutsinnut peqarpugut klassiisama sulilaartumik qernerujuttumik qalipaatilik. Taassuma takusinnaassavara. Isiginnaassavat. Takorusukkakka paaserusukkakka qanittarnersoq, qanilisarnersoq. Ja, isiginnaarniarumaarpara. Tikilluarusukkakku. Seqineq. Iluatsitsisulli seqineq pulasoq isiginnaarniarunikku isitik paarilluartariaqarpaat, sakkortuunik immikkut sanaajasunik seqinersiutilerluni seqineq pulasoq aatsaat isiginnaarneqarsinnaammat. Seqineq pulasoq isiginnaarsinnaanerlugu paaserusukkukku, tassa silap qanoq innissaa paaserusukkukku, silamik ilimasaarut Qanorooq naappat takusinnaavat, isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.